الحمد لله والعاقبة للمتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، قال جل وعلا في كتابه الحكيم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. مقطع. Alla dali kallanke geni i digan xannun noxon ŋa, nanti: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. O da ke aye raga na sugandi do sababu kofo ke yimme ke ya, o ya xenŋe a safantenŋe nanti: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Woto na ŋusdun taxu ti kebe safanten ɲimme ga yinkolla ke ya kofo ke dellen kamma. Wono juhudun debere Alla gano o taqello kebe. Timme mpola waranten xoni ken Allah subhanahu wa ta'ala da. Ken di ma ay gille hadamarenmen nan kati ɲana sababu na kofon cirondi. Hadamarenme ke mini dutu ani xadarantu sorondu menaxa. Hadamarenmen nan kati ɲana sababu a ga kofo sirondini. A seren ni hadamarenme ke na ɲa du danŋa yugu xoore. Kofo ranta taxunu ti yugu lampunte de, kofo ranta taxunu ti furinto xa jama. Yugu xooro ɲani ki tun kappa me ya, i na kati kofon cigindini. Kofon nan kati sikki, a hatajiya hadamarenmen na tuwaxu sembente muru, Alla na xo, Alla na kafey. Ken di ma an ga na tuwaxu sembente muru, an ke la ɲana sababu yo xumbene, Alla ga kofo taxundini. Alla ɲana sababu xumbene, an ga kofo sebetindini i dingira. Na toxota an ga na ti an na yimmun kofu me, yimmun lanti kefini me, tuwaxu timmante ɲa falle, a do yugu xoraxu timmante. Kofo lantella kane ma hadamarenme, an ɲimme ga ɲa battannan cire Allah subhanahu wa ta'ala da. An ga na sigi Alla danŋa soron na yaxe dan batte, i nan gollu kumeni debere xumbene, an ga na ti sere be danŋa ke golle toxonon ŋa, a na kati golle ke toxonon ŋa. Parce que an na kane xo yaxa moxeya, ay tu nanti battana ɲana. An ke ɲimme ga na ɲa battana xalsinte, Alla ay kofo kappa me ya batiye kamma. Batiyen kunŋa komo gara kunŋanda moxo be, wuci gillen to maxa xa, inda tanda batiyen ta, an na tu Alla haqqe ŋono, hadamarenmun haqqe ŋono. An ga na ɲa battana sire Alla danŋa, an ga ra hadamarenmun haqqun toxonon ŋa, an batiye ke fo toxono. Kofon nan kati sikki, kofo ke hatajinten ne katta sere ɲa, sere ke be gani jikkunte, jikku sere ŋa ye. Hadamarenme an ɲimme ga na an jikkun cirondi, an ga ɲa du danŋa, sere an jikkuni ŋa timme, ke la ɲana sababu xumbene Alla ga kofo jikkundini na toxoti jikkurallo xa xu kofo anta tella kane. Ken di ma mujtama an nan kati sironti sara bane, ken ne sere kebe ga mulla i na kofon kofu me, an na ɲa yerwuru ɲa wasdunte ganan. A yerwuraxu ŋa na timme, Alla ay kofon na ganunu ti yerwuraxu nguma, a da sutura ɲa, a sutura ɲirame. Pudo kofon nan kati sirono ti sara bane, ken ni ke sara bane, a na ɲa du danŋa duntenŋe ɲa. Duntenŋaxu a ga na timme an kitten ŋa, Alla i kofo na ganun. Kofo an kati sirono ti soro baane, ken ni hadamarenme ke na ɲa haqilalla sire dunkeya. An ga na ɲa haqilalla sire dunke, haqile ŋollunŋu timme an kitten ŋa, Alla i kofo na ganunu kande kamma. Xa sere be yimme haqilen ŋa ma timme, an ke lanta kofo na ganunu. Parce que nabure, a ra yi fo mumun kappeme, a ra yi tuwan bolinin kappeme. Yo xa haqile, a ni tuwanon kappeme, a ni yerwurun kappeme. Hadamarenme ke be ga mulla, i na ɲa, i na kofo sigindi, i ɲa kofo ke danŋa yaxa moxe, a murunte ɲaana maxa, a nan cigi tonŋun kamma. An ga na ɲa tonŋunte, Alla yi kofo kandana. Alla daali, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Xa kono Alla ya, xa na Alla xosontanŋa, xa na ɲa kefini tonŋuntu. Ken di ma a tuyi nanti soro baane ga na ɲa tonŋunte, a ga na sigi i batten ŋa, Alla yi demana a nan kete kofo kappemeya. Ken di ma nan kati kofo sigindini a murunte ya na hadamarenmen maxa, an na ɲa du korosinte. An ga na kati an du korosini, ken di ma ken ni delile ya nanti Alla yi kofon korosini, i yerwuraxun noxon ŋa, Alla yi kofon korosini, i naburun noxon ŋa, Alla yi kofon korosini, i dunkonun noxon. Axini ke jumla be waca o gara kofume. Komo gati won kefiya. Kofo a ranta telle kane ti digan xannen bane. Kofo lan telle kane tona me lebu. Kofo a hatajinten ni wondigamu, wona me sawrallen maxu wongolɲa. O gara golle kebe joppu kundu, golle sire, golle kananke. Xa xana tu de nanti kofon nan taxi, a hatajinte ɲani golle gebe. A hatajinte ɲani tuwanun na me wori, haqilanton na me wori, i na kata finin koyni meya, i na me fiɲa xo muru, ɲaŋal hala be a sirengen. Kofon xoni gana ɲa a gana sebeti, a ya hadamarenmu nkisini joraxuyen. An gara mugu nanti o kofon daga kane, kenne xasoronga ma joro do gundenŋa. Wallahi, o dalla birene dome. Xa haqilun maɲi a gara wori nantona ku tere killu fayi, tere killu ku be ni rago su kappeme, no sondomu ɲa bane, no haqilu ɲa bane, no anniyu ɲa bane. Ken di ma Alla ni fo fiɲaxe bagandana, Alla n katta fofo deberni. Yo, ken di ma a murunte ɲani be su maxa, an ga mulla na bakunda kofonde na kane, an nan jikkon cirondi, an na du kisi bakka jikorollaxaxu. Na toxoti jikorollaxaxu, an hadamarenme ɲontona kati lampuye ɲa a do jasantaxu. Jikorollaxaxu, a na kofonŋa, a na karna. Jikku xana tu nanti fontononŋa a ga n cembenta jikkunŋa gilli Allanbeti gollu kuya. An gara fofo wori ganati sallen xote ɲani, sallen jikkuni ɲa xoteni, bi mana na sallen jikkuni nagano a noxo, ken ɲa xoten. I ga na ti sumen xote ɲani, an na sumen jikkunin naganu sumen noxo, ken ɲa xoten. I do filla annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam nanti, "إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار." I do filla annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam nanti muminin ŋa a yere gene ti i jikku sire ncababun ŋa wurunci kanan daraja a do kiyen cumana daraja. A rage tu kudo manne do sababu jikku sire be ga a maxa yi. Axini xanatu nanti fontunon ŋa, a xoten ga ni mijun kamma gilla Allambiti gollo kuya dinanta jikku sire. Annabi jaabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti, "ما من شيء أثقل في الميزان من خلق حسن." من خلق حسن. A ti, "ما من شيء أثقل في الميزان من خلق حسن." Nanti fofo suntunon ŋa, a xoten ga ni, a barxaten ga ni mijun kamma gilli jikku sire. Ken di ma jikku sire, kofon tonte ɲani, kofon gondo ma ɲani, kofon lesli ɲani. Ken di ma a wase jikkun da ŋa daraja, Alla di annabi ɲimmen ŋa a da tiga. Nanti, "وإنك لعلى خلق عظيم." Muhammadu, an da n ken ŋori de, an ga tege jikku kamma, tege jikku kebe maxan kutonderengen. Ken kamma xadi, i do filla annabi maxa sallallahu alayhi wa sallam, nanti fompo gebe be ga hadamarenme londini aljanna, sababu ni filli ya no non ŋa, Allan kanne a do jikku sire. Annabi jaabi sallallahu alayhi wa sallam, a ti, "أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق." Ken di ma a yi gilli fombe be o ga feydan kittey, jikku sire a ni fofo xarallemme. Kofon xarallemme a nan kati taxunu jikku sire ɲani. Kofon nan kati dumene jikku sire ɲani. Kofon nan kati lakane jikku sire ɲani. Jikku siren xadi a ya soron dungandini an da ŋa. A ya nagani guman ŋa a yi noxondini an kitten ŋa. Jikku sire a ni Allan kannen dungore, a ni Allan batte dungore. Ken di ma wa ga na fayi jikku sire a tuwaxu moxoto. A ni jikku burente yinne. Masalan, yeruraxu, wasuduntaxu, a teyinen manne, yagudulloxaxu. Yugu siraxu a do sakoye, a teyinen manne, lomburaxu a do furintaxu. Ken di ma wa ga na xeɲe xeɲenden deberi, nanto na fonno ko jikku sire maxankutoni ɲogoni kamma, ken ni an na soron kappallenmaxu birantaxu ke noxon ŋa, fisiri ɲangen kamma. Xo misal, an na soron golallenmaxu tonŋun kamma, an na tu danxanaxu tuwaxu, nan tanga mulla soron na kebe ɲaŋandaŋa de, soron xana mulla, an na kemmeya ɲaŋida. Ay gilli jikku sire, hadamarenmen na ɲa muɲannan cire. Hadamarenme ga ta an da ŋa muɲi, i di fuwa ɲaŋaŋa. I ga ta an da ŋa muɲi seberi, i di fuwa ɲaŋaŋa. Donc, an ga mulla kofo nan daga kane, a ɲaana sabarana, an na ɲa muɲana, Alla ga na sere be warsaxa ke jikku kundu, an ke la ɲaana sababu, an ga kofo taxundini, Alla ɲaana sababu, Kofo nga sirono tanŋa. Ken di ma a yi murini gilli jikku sire, hadamrenme an bawu dongeni kebe, an juhudu ke fatama, an na ken deberi. Alla ga kebe danga gilli naburun kara, an na ɲa kofo ke daga kanen da. Alla ga kebe danga gilli semben kara, an na a deberi, kofo ke daga kanen da. An ga kebe mulla gilli tuwaxun, Alla ga kebe danga gilli tuwaxun karanga, an na deberi, de kofo ke da. A muri xadi nanti hadamrenme an na ɲa dumaxiyanxante. An ga na ɲa dumaxiyanxante, Alla danga bane, fi kutte ke su, a no wona maxaya, Alla yi dumaxiyanxandini hadamrenmu ndanga. Ken di ma, jaman nan kata sirono, walla kofon nan kata telle kane. Fi dantan tuwano nonga, Alla gana kuɲa i gana kati sabatini. Ken di ma kofo la telle kane. Sara bane bera ga kofo ŋutu. Na kofo ke de na kane. Ken ni sere ɲa aqida sire nga maxa. Sondon tafi fo sire nga maxa. Sondon tappe, i ga na ta aqida, a wure feti nanta an na Alla bana lemmaxu bane. Alla bana lemmaxu fo ani a ga kefini sondon men poto funton noxo. Hadamrenmun xa jikku sire, an na jikku sire ŋutu, a xa na gilli sondon men tafi foni ɲa. Hadamrenmen ŋe tikki ɲan. Yerwuraxu hadamrenmen ŋe tikki ɲan. Donc, sere be ga na ɲa yerwuru sondon tafi fo sire ga ncondo men noxonga, jomu ɲa ga ncondo men noxonga, an ke lay kofo taxunu. Kofon xadi an ke tela kane, kenni wona Alla botu, i botiyenga moxo kebe Alla gar tirindoya. Ora ga kebe da, a garo kaba kebe wona ken toxono. Yo, i ga na ke ko nganda haqil jey gumen nan maxa famu, nanta hadamarenmun ŋa xunta Alla mbatte ke noxo. Hadamarenmu kuna Alla komo ɲa, an ga na Alla komo ku, an ga ni kufa, ni haqqun cigindi, ay komandan an kaman ɲa botu. Komo gira aye kebe, Alla ga dali, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Wona kofon taxu, kenne teyinneya, "ولا تفرقوا", o maxa fete. An gar fon teyinnen tu bane, an gar fon tu bane, an ga teyinnen tun. Kenyan cigo ga taxadanga, woy wosdun taxunu ti kebe ga kofo ke yinkolla, a gani, "واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا." Hadamarenme, an nan gaja nanti kofon na me raga, sondomun na me xanu, sondomu kuɲa sondon bane, Alla mbatte ɲani. Ke kundu, aranti sirono ma sikkana nan cigi, sikkanan cire, kebe jikkun cire ngeni, araga fiyaxe bagandini, a siginte ngani Alla da, a siginte ngani Alla komonda. Kendima, pour kofon nan kettella kane, muamalat, me golallen maxu wo du me naxa, donc, ay gilli fini beni hammi, hammi xore ngeni, hadamarenmen kofon noxo, o kofoni ku noxonga, wona me golallen maxu du, ɲammoxon posere, na me haqqun tanga. Nga kebe ɲanandanga, an na me ɲangindanga, nga kebe mullinduda, ni ke ɲa mullandanga. Kendima wal akhlaq, ado jikku. Kofo, hadamarenmen xoni nan kati duna tagana do dubatte, ku fini naxati ku ɲammuri, al aqida, wal ibadat, wal muamalat, wal akhlaq. Alla gana hadamarenme be warsaxa, an ga kati ku filli, an ga kati ku naxati ragana, ni korosi, ni naganu, kendima an ke lay kofo taxundini. An ke nga noxo be, an toxo ɲana debe, an ga noxo be, an toxo ɲana jamane. Hadamarenmen ni i duwa sirondini finan koy. Annabi a di duwa gaja fina na du sirondi. Alla da dema, Alla da sirondi, Alla da tege jikunŋa, Alla da sirondi. Annabi katta xay faraxu ŋarinayi, Makka su sede danga nanti Sadiqul Amin. An xanu kunduɲa, Alla nta ɲana annabi ɲimme, xa Alla ya durxotondi ke, an na ɲa tonŋunte, Alla ya durxotono, an na ɲa duntenŋe. Ken dimma, an ga nan du sirondi, an nan kompo laqqen cirondi. An ga nan kompo laqqe ke sirondi, kompo laqqe ke siro ti ko sababu an ke ɲani. An kompo laqqe ke ga na siro kefinanga, Alla dali annabi ɲimmen danga, wa anzir ashiratakal aqrabin. An ga nan kompo laqqe ŋa, an ga na sirondi, ken dimma an kompo laqqe ke bane su xanda daga sere sirondi, an walla xabila mu mancu siron dambat. Danken sababu. Tanken bane sababu, siroyen sababu ɲancigi, an dan kompo laqqen cirondi. Tan bane siroyen sababu ɲancigi, an da xa xabilan cirondi. Xa xabilan cugana siro, kun cugana daga xirinden deber katallaya, debe mu mallay siron. Debe ke mu mancugana da xirinden deber katallaya, jamane mu mallay sirono. Yo, inshallah, waya ke maqta'a sigindini yere. Ken dimma, Alla gana nowoye ɲa, ko fo ngana taxi, kilimaxa saxana be ga no ŋa, a ga ko fo ngurjana. Inshallah, maqta'ariye, wona yanqa ken kamma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله والعاقبة للمتقين. وأما بعد، قال جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Alla dali kallanke geni i digan xannen noxonŋa. Nanti wona me tigiti ti dinan cumpun kacce. Wo maxa me soxi, o ga fete fetene bakka meya. Na toxo ti dina ke sumpun kacce, a ni hadamarenmu ku be ni ga dina ke gollen deberni. Yo, ken di ma hadamarenmu xa gana kefi na ɲa bane, ken ni dalilu wa xara ga dina ke gondomonŋa, xara gi sigindi. Do ken sababu ɲancigi, Alla ga dali nanti wona me tigiti dinan cumpun kacce. An gana fayi ɲaŋala hala ya, an gana ŋa xilen jufondi, remmen dima, i su fayi birene ti sumpun kacce baniya. Yo, dinan xa, a xa katta birene, silamin kofo ngana taxuwa, silamin kofo ke ga sebeti, dinan na kati golɲaŋa, dinan na kati remmun. Kofon xa xabilan noxo, xabila ngana me mugu i ga kefi, i gere me raga fofo ranta gille falle, a gi i fatana bakka me. Yo, Alla da jaxserin coxundi nanti, wala tafarraqu, xor, xa maxa fete fete bakka me. Ken da koyi nanti i gere fo kinaŋa nanti tigitey. An na maxa wara de, ken da koyi ya yellanŋa ma korosi su, a ra yi boccitene kotaya. Yo, wala tafarraqu, nahu ke, nahu noxu la kebe gano wona axiri la nahiya. Nanti la ken kabandindana ɲa, tafarraqu, ken na ɲa fi'lu mudari marfu wa alamatu rafihi hazfu nun. Nun ke xenne, ke ɲande koy. Ay comme, ay xo Alla fa gar kowa, nanti xa dume ti tigitinde kiya de, kacce ke na maxa boccite xay. Ken di ma axini, ay gilli hadamarenme kebe ga pere, kudo kofon nan taxu, kofon nan cebeti, yo, ken ni hadamarenme ke kofo ke taxu xannu, ado kofo ke digan citinto, an na kuɲa doro, xenparandange na wasan kitana, Digan xanne ga xosene tanke ɲa sababu. Xenparandange na wasan kitana, lada ga xosene tanke ɲa sababu. An da ken jikku sire wori dangana gati an jikku ke sonondini na sondonme ke xalisindi, digan xan tofuntoku an ga mi guruca. Lada yotuntoku an ga mi bonondi. Fini kubeni tuyintengo o dume naxa an ga mi bonondi. Kene sababu xoreya wara gati nan danga nda gondo ma sigindi kofo keda. Wona ta xadanga nanti sere be ga mulla, i na siriyondinden deberi kofon noxonŋa, ay muri nan maxa adamu ta'addi fi salahiyati wa tazawuziha. Kofon ga da jinge be kutu ni sangallen penay, an ken pinana maxa ɲa, sarfana be ga sangalle ke boxuno a ga tel. Na toxoti an cangalle boxiye ke, walla an xosondinden ŋa digan xanbane da, walla lada yotunte da ŋa, ken pa ya xallo ɲartini, tanan xara ga tini xana me deberi. Ken di ma axini, ay gil, kiyani sababu fana be, o ga tini xadanga nanti sere wo sere sugu pere kudo i na kofon cigindi, an nan jikkunŋa an na sirondi. Gurujande nga na ɲi ɲana, walli yadantaxu ga na ɲi ɲana digan xannun kamma, an maxa giriti an noxu. Kene gondoma, a ga muri sirondindana be su maxa, an na ke gondoma sigindi kofo ke da. Gondoma fillandi gilli sababu ni beni ga soxirando me waliye litini kofon noxo, ken ni jikuralloxaxu na jonkoyi katta serenŋa, a na ɲi sere kebe a do ken jikuralloxaxu ganta fatanta. Kofon noxo, noxu wo noxu su, a ga kite sere maxa ya, sere ke ga ne xatiya taŋanden katti soro kuya. Iyo, ken ne sababuwa a ga soxirando me waliye litini kofon noxo. Axi, an ken be ga mulla, an na ɲa sirondindana ke kofo noxo, an na ɲa kofo ke sangallen cigindana, duru xoto, an maxa wori an jikkuni noxo, an ga ro xumaxantaxu koyini sere ya, sere ke be da ganta xawa. Allah dali kallanke gani digan xannen noxonŋa ti, وما منا إلا له مقام معلوم. Yemme sunta, gilli malaikan wala ti yemme suntu nonŋa gilli tege foninŋa, illa ganta a na ɲi sigi dingira a gandanŋa, ken sigi dingira tuyintengeni kofo ke noxo. Ken di ma be su ni sigi dingirandoro, be su nan tigiti, i tigitindi kacce, ne xati maxa giriti kara tana, an ga wanda haqqe xonundin. An da an duru xote ŋori, nan jikkun conondi, nan condo men xalisindi bakka ke jikku bure, keni gondoma an gar sigindi kofo ke danŋa. Yalla ŋa na ke jikku deberi, ay komando gondoma xoso, gilli kofo gondomani beni, a bonne, a do me waliyen ceba bulla ga ɲana ti ken kofo. Wona ta xadanŋa axini, nanti yemme be ga mulla, i na mujtama an cirondi. A kamanŋa, a nan kite maxa, adamu su'ul adabu ma'a man yastahiqqu husnal adabu ma'ahu. Wona ta ndanŋa axi, an ken be ga pere nanti an ga kofon cirondini, an ga kofon taxundini. A murunte ɲana maxa, nanti an na ku jikkuni beni waca o gari jonko i kattanŋa, an na ku jikkuni an ni doro, an ni sebeti. Yo, o ga ta xadanŋa nanti kofon taxu xanne, a do kofo Ndigan xaɲe tunto an na maxa bonondi. Wada kenŋa, wada sagara, Alla dale ɲaana xonŋa, Alla ga dali kallanke geni. A ga ti, يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. Nanti, yemmu ku be ni ga tonŋundi ta Alla, i maxa wore kaane deberi, Alla jomme na xaane a da xay fare. Tonŋo ɲaana xay faren to ku naxa noxonŋa. Xa yimman ke su na xay fare ya an kofo noxo. Donc, kofo ke sere maxa wore kaane deberi, walla an ga xenparandange deberini, kofo ke digan xannun kamma. An na jikku bure na jikkurallo xaxun deberi, o da ken cagara Alla dalen noxonŋa, a ga dali kallanke geni, a ga ti, لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي. A ga ti o maxa digan xannun ŋurugi, annabi digan xannun kamma, Ken ni dalilu wa nanti kofo ŋa na taxu, o maxa mere xo, o maxa du wori, o ga du wurugini, bakka tanan kamma. Yo, hara ga na ɲi xotte ke zahiru ŋa nta kiya koyini, mana be a do nafa be tuwano ŋa sokkotini bakka, Aaya ke noxonŋa, ken ni ken ɲa, na toxo ti annabi a wuruginten ni. Sere be ga na ɲi an ga na xanne ŋoto annabi kamma, ay komu an na xey, ay komu an ma doro. Lenki kota annabinto jomme na xane, hadamarenmun cunu baane ya, An xa na doronde ke be ga muri, an da an me funu hadamarenmun naxa, an na ken doronde, an na sabati. Iyo, ken di ma a xini, ay gilli, soxirando me waliye, n sababu ni ɲogoni xadi, عدم التثبت في نقل الأخبار وتلقيها. Iyo, hadamarenmen na maxa ɲa, an ga xibaare bure su sanqini. Sabatin balaxun ŋa, xibaaru ncanqindun danŋa, ken sababu wa a ga gurujanden xilli katta kofo ke. A ga soxira litini katta kofo ke, a ga me wali litini katta kofo ke. Ken di ma, axi kebe ga do, axi kebe ga pere pour kofon nangol ɲa dome. Ay gillanga, an ke ɲana maxa xibaru bur sanqinde dabari kofo ke noxo. An ke ɲana maxa tita ti digamerti katta kofo ke noxo. Yella an ga na tine, yemme ŋa, yemme kebe do tita ti digame ga na ri, an na fere ɲa, an na xibare ke sokkoti, manga na bangandindi, bangandindi danxanaxun te kita. Ken di ma an ga na kati ke kappan jikkun ŋa, an ke ɲimme ga nta safen tita ti, safe, an ta golɲaŋa tita ti golle, an ta duŋeni yemmen xadanŋa, a ga tita ti xibare jufanni katta kofon ŋa, ay komo an do gondo ma sigindi kofo ke kappen danŋa. Alla dali kallanke geni, nanti, إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Nanti yelli ɲamari xanco xa na ga na kite xa noxon ŋa. A do xibaare xoore ga na ri katta xa ya dalilu ga nta xa maxa yi ken xibaare noxon ŋa. Xa maxa jowo buru, xa na xibaarun cokkoti, xa na fini labey muru, ku do xa na golɲa danxanaxu kamma, do sababu danŋa أن تصيبوا قوما بجهالة. Donc, do sababu danŋa, xa maxa daga kitande deberi soroya, a na ɲi ken kitande sababu ŋa ɲa ti nanti fi ke tuwanbalaxu ɲa, walla fi ke semuntaxun cabu da ɲa da. Bi maana ke be ga muran maxa, kofon cigindana, an na ɲa danxanaxu sabatinte kamma, an pincanun noxon. Ken di ma, A xini yemme ke be ga pere ni moxo sirondi nanti wona kofon cigindi. Ken di ma ay murina max. A max kite an jikkuni noxo. An ke ɲagaru xon taxu taxunu katta kofo ke gondomo, walla katta kofo ke kingidun kamma. An na tu nanti fi ga na ri kattanga, an ga ma famuye kite ken pi noxo, walla fi ga na ri kattanga gara lasma, nanti kofo ke gondomo i danga, ku ɲagani yimmanko ku be ni ga sikki jama ke danga, jama ke gada kun cugandi. An na tu nanti kofo ke, gine a taxunten ni giduwa kamma. Bi mana kofo ke barma a taxunten ni giduwa kamma. Kun gidu ga na ɲi ganta barma ke wure su. Gidu, barma ke ga na wori a ga xenne. Bi mana soxiranga na kite su jama ke ga gurujene. Kun gidu no manne. Bi mana kun gidu be ni wo gara ko nganda barma ke taxunten ga gidu ke, gidu ku be ni ken kofo ke digan xannuɲa. Yo, an na tu nanti sage ray nonga, fi ga nan kita ga na lasma, an gan xawa, an na an pinin caganda katta kenya, kudo an na kati killar koyini katta kandeyen po sabatinten kamma. Axi an ga na katan jikkun cirondini, na ke kafan jikkunin noxo. Ken ɲa ni sababu nan tando gondoma sigindi kofo ke danga, ken gondoma ga ɲa ni sababu kofo ke ganta gurujene tay. Yo, yella ga na ɲi an ke ɲa ga na ke gondoma xoso. An ke ngar faamu nanti yimmanko ku be ni ga kofo ke kane, kun yimmanko i ra nta fi yaxe bagandini. An ke ngar faamu nanti kofo ke ga taxu, kingidu be ni kamma, a ni digan xannu be ni kamma, kun digan xannu man ken baga i mangasa, kene jikkurallo xaxu, kene soxira a yiritini kofon noxo. Kene sababu wa a ga me wale litini kofon noxo, ken di ma axi, an nan condo men cirondi, an nan jikkun xalsindi bakka ke jikku bure noxo. Axini wona kon xadanga nanti ke xa Allah dali kallan ke gani digan xannen noxo ŋa ti, "Wa'lamu anna fikum rasulallah." Nanti kofo su ga yi, nanti sahibeni ndanga i na tu, nanti Allah faren ŋi jomme na xane, bi mana i soxana, i gare sere be soxi xa kamma, i gare sere be marandi xa kamma, i gare sere be sugandi xa kamma, ay kefini xa i kofo ke noxo. Fi ga na xa kita, xa daga katta Allah xey faren ɲa, a na xa bagandi sankon noxon ŋa, a na xa kanda katta sawaban kille. Kofo su xa ga yi, yimmanko ku be ni ga no ŋa kofo ku bar kun cugundi, ku ɲa na Allah xey faru. Yelli fi ga na kofo ke kita, in tanga katta kun yimmanko wa. I ga na tanga katta kun yimmanko, insha Allah, ma kun yimmanko xa ga golɲa, ti kofo ke ga taxu, kingidu be ni kamma. Bi mana gundallen ciru be ni ga no ŋa, i di ga me sawarallen maxunu, an ga na fi kiɲi su, ma kun gar fi ke labante. Allah dali, "Walaw radduhu ila Allahi wa ila rasul, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." Yo, Allah dali nanti fi gan, fi be ga hadamar me su kita. An ɲimme fi ke noxon ŋa, an ga na fi ke saga katta Allah ya, an ga saga katta xey faren ŋa, gampa yommu ɲi tuwaxu nkitta, xibare ke haqqila lampo sire, walla xibare ke ɲammoxon po siren ŋa, a na ɲi kun ɲommu i xa gollungeni na fillaga, na jaga, na jaba, na sokkoti, na sawaban baganti. Ke ɲa ɲa sababu kofo ŋa na taxu i ga yimmanken taxundini. Ke ɲa ɲa sababu i ga digan xannun taxundini. Kofo ŋa taxuna kamma nanti fo ga na wo kite de xadara liyere. Wona ken xiri sagera. Donc, wona ta axi, an ga mulla, an na ɲa sirondindana kofo ke da, na ɲa sigindana kofo ke da ŋa, ken ni ya adamu in'idamil marja'iyya, An na maxa ra an haqilen ŋa nanti sageran ta maxa, nanti tuguran ta maxa, fi ga nan kita, ku ɲagan xaw sikki do fi ke batte, na solution ni n kinan. Axi an ga na kati an jikkun conondini, na ke baga bakkan jikkun noxon ŋa, kene fowa an ga ra gondo ma sigindi, ke laga ɲan sababu kofo ke ga sikki. Yella an ga na gurja, axi an na tu nanti kene fowa a ra ga ɲan sababu a ga kofo ke gurjana. Parce que kofo ni yimmanko ɲa maxa, kofo ni kingidu ɲa maxa, kingidu ku anta barmangure kota su a xenne. Yo, ken dimma, o na maqta'a ke sigindere, kudo a yanqandinden na maxa, xoto a xenin maxa, o na ti, waya xayina lemmaxunu, silsila sikkandi, bi mana halqa sikkandi ŋa, o na continue do sababu ni beni ga me wali litini, a do me soxa lemmaxu litini, kofon noxo. Bane sunu gondoma axi, a maxa yebe yebe na maxa kite, a maxa ya. An ga bane toxono ŋa, an ga bane wutu. Yo, ken dimma, o na ta xada ŋa, السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الواحد القهار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا بنو أم. Maromu, o ya xa kuɲini, o ya xa xantana, ti silamaxu xantande. Yo, ken dimma toujours o ya do me batte, a ga ri o goro fo laxe be noxon ŋa, ken ni sababu ni do fini beni go soxiran ŋa i ga ri tini kofon noxo. Ken dimme a di ni wasafu fi dantanto kamma, ku ɲa ga ni التعدي في الصلاحيات وتجاوزها، fillandi سوء الأدب مع من يستحق حسن الأدب معه، sikkandi عدم التثبت في نقل الأخبار وتلقيها. A do naxatandin na ɲa انعدام المرجعية. Yo, ken dimma o ya kontinene do sababu ni ɲogoni batte, kun sababu ni i ya ga ni fondement ŋa, i ra ga soxira litini kat kofon noxo. Ken dimma a yi no ŋa i na ti اتباع الهوى. Hadamarenme ni yonkilliŋu mbotu. Hadamarenme na ɲa a ga xataŋa i yimme du bana kottiya da. Sere be ga mulla i na kofon cigindi, an na ɲonkiŋa, an na xatamana, na xata bakka ken jikku kamma. Yelli an ga na doro xoto nan kati ke xatana bakka an jikkun kamma, wo yan tarene, wo nan tare tare nanti an da gondoma sigindi kofo ke danŋa. Fifillandi ken niya الظلم والاعتداء والبغي. Kofo su tora ɲagaye, a do yadantaxu ɲaga kofo ke noxon ŋa, kofo ke rantel kane. Donc, ken dimma a yi tuyini nanti a yi gilli sababu ni beni i ga soxira litini kofon noxo, ken ni toɲaŋe nan canxi kofo ke sorondu me naxa, ma yadantaxun nan canxi kofo ke sorondu me naxa. Kofu sirondindana sar bane kebe ga mulla, i ɲa gondoma walla i ɲa sikkan nan cire na kofon kofume, an nan xawa, an nan bara toɲaŋe ŋa an du danŋa, an nan xawa nan bara toɲaŋe ŋa an tananda. An nan xawa nan bara du danŋa yadantaxuya, an na wase yadana soron kamma, A na wase dungene, tana nga yadene, soron tana kamma na toxo ti ku filli kundu. Kuna gilli finin po juppu beni i ga ngaba joye ya xe maxa i ga soxiraratini katte kofonŋa. Ken dimma wona tanga katta noxo tana. Yo, Allah subhanahu ta'ala a dali wo danŋa nanti, ولا يسخر قوم من قوم. Ken dimma as-sukhriya, roxo maxantaxu walla sollo xoraxu kofon noxo, ken xa na fiya a ga kofo ke a ga fo funtindini i dume naxa, ke ɲagani soxirando me xani mbalaxu, a na ke ɲa futindini kofon noxo. Xani mbalaxun gesu ando seren naxaŋa bane, kenne sababu wa sere ke yonki nga ballanŋa. Kenne sababu wa a ga soxira litini ando sondomme ku naxaŋa, kenŋa ɲana sababu sondommu laganta demme. Ken dimma kofu sigindana an bane, Allah yi sikki an ga ke gajaŋa baka kofon noxo. An gara ɲonki ke gaja na tolintaxundo sollo xoraxun bagande mbagay. Allah yi serentana xa gajaŋa an ga na wori a ga sollo xoraxu ntagu mancen deberni tittanaŋa. I wa ta'ali na duwore xa, an na duwurugi an tanan kamma. An ken na famu nanti an ken peti mellemma kofo ke noxo, walla an na wori nanta an mellemmanta kofo ke noxo. Donc kuna gilli fowa i ga kofon pusene na soxiralliti. Ken dimma axi, a yi gilli sababu ni beni i ga njowna kofon kara, walla na soxiralliti kofonŋa, kenni as-sukhriya, sukhriya nallo sorondu mena xane. Allah da ken ko nanti kofo sere nan maxa wosuduntaxu ti sere, kofo sere nan maxa tolintaxu dabari ti sere. Bi mana hadamarenme maxa an melle mallaga an ga tolintaxu ɲana tey, walla nga roxu maxantaxu koyne. Ken dimma sollo xoraxu walla roxu maxantaxu a na gilli fini ɲa, fini kubeni ga njogu na sondomun baranda meya. A na gilli fini ɲa, fini kubeni ga njogu na soxiralliti kofon noxo. Ken dimma wona daga katta fotana, ke ɲagani al-lamzu wal hamz. Hadamarenme, bire ke noxo, an na ɲa an ga soro lebunu ni sufa. Na sere lebu na sufa. Donc ken ni gilli fo ɲa a ga soxirallitini katta kofo. O ga na to on kafi, o dangini me hayi be yunga. Na toxo ti al-kamalul mutlaq lillah. Timmey lawarante, ken na Allah subhanahu wa ta'ala da. Sere su ga yi an kontu noqu. Sere su ga yi noqu da an manka. Xa maxa ɲa kofon noxon, an ke ɲaxe nga sikki do hadamarenmu n kontontu fini ɲa. An ke ɲaxe nga sikki do hadamarenmu n dingira lebunto ɲa an gi sufana ti ken. Axi yalla ŋa na ken deberi, ken ne sababu wa a ga soxirallitini kofonŋa. Yalla ŋa na durxoto nan jikku ke sirondi, na sondomme ke xalsindi, na xata bakka ke ɲaŋal hala bure kamma, ken dimma ay komando gondoma sigindi, kofo ke danŋa, kofo ke gondoma, kofa ke hataji, katti ken gondoma ya, kudo in kati sikki i xarenŋa. Ken dimma o ga na giri nonŋa, o na ti an danŋa su'u zan, tuguma, jikku bure, an ken na ɲa duna wuyi ke muma, an ga simmey bure ɲa wutu kati sere. Digan xanne ŋa na koŋi. Digan xanne ke a xeɲe xeɲeya, an na laba, an na jikke sire ŋutu kattan kappallem, an do sawabu na gom. Xa ŋa na digamen xeɲe xeɲe ti banbure ɲa, an do fo bure mbane a walla. Donc, maxa a famu an condo menŋa, nanti seren ta mulla, keni jikki bure ɲa, a ga an condo men noxo. Yella a xigana giri nanti yantol ŋondi nanti yere an jume de, a famu nanti hadamarenme ɲanaŋa. Xa maxa famu nanti sere kenan contre ɲa, walla sere ke gan ta mullani, an ke ŋeti ke a gata ayi. O gana ti kofo, o to na me a sirondi, wona me tigiti ti kofon cumpun kacce. Kende ma axini, ay murini sere max, sere kebe, a ga mulli in cigi kofo ke danŋa, walli na gondoma tonto kofo ke danŋa, ani i simme kittenŋa a na sirondi. Ti duya a di kapallomo. Kendi ma Allah dali kallanke gani a ti, "Ijtanibu zan, inna ba'da zan ism." Allah dali nanti hadamarenmu wona du latondo bakka jikku bure. Na tox simmey bure. Wallo nati tugumanpo bure. Na toxo ti tugumanpo bure, an hadamarenmen pusene katta junubu likke ŋutunde ɲa. Kendi ma junubun xa likke ŋutunde yere, an gana wari zahirunŋa, an telleya na famu nanti Allah no xo bane. No. Allah ga dalan danga gati, "Ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, inna ba'da adh-dhanni ism." A gati wona lato bakka simmey bure ŋutunde, a do tuguma buru ŋutundenŋa. Donc, do sababu nanti kenne junubuwa, junubu ke garin do sababu be a wure no mane do sababu kenne soxira ɲartene xa dumene xa. Soxira ŋana ra xana xanŋa, xana me walineya, xa gajanŋa, kofo lay keren da batte, do ku gige subane, ando junubun kita golle ke noxo. Kendi ma, axi kebe ga mulla, i ɲa kofondanŋa sikkannan cire, ay murni maxa, ani sondommenŋa, a na sirondi, a na xalisindi, Allah danŋa, an golɲa i do danŋa, kofo nxerindo, kofo njomunga wurno kebe kam. Kendi ma, ay gilli fini beni, a ga muri kofon cigindana max, jamburu, jamburu, ma maxan kutu burunde. Maxa sigi kofo ke noxonŋa, abada abada, an ke nga jambure ɲa rono soron kamma. Sere su gada fo deberi, an ke nga ken po, ken golle feserni, gollu bure ɲa, jambure ɲa kamma. An ga ken golle ragana, na maxan kuto ɲa bonondi, soro ɲaxon kane. Hadamarenme na hadamarenme ɲa. Hadamarenme ngara fofo deberi naxa siye ŋey. Maxa toxo sikki do kofon noxonŋa, an ke nga jamburu taxiniya, an ga maxan kutu buru taxiniya. An jamburu taxiye ke fayi soron kamma, a da maxan kutu burunde ke ya soron kamma, ken sababuwa a ga soxiran puntindini kofun noxo. Kendi ma Allah ga no su warsaxa, wono sondomun xalisindi, wono nenun xa ragani tanga baka jamburu konŋenŋa, a do maxan kutu buru konŋenŋa, na toxo kunnu sababu ɲa, a ga gesu ando sere su naxa soxira ɲa lono xa dumen xane. Kendi ma wona tandanŋa fitana be ga ken kamma. Kenni attajassus. Attajassus, wonati sokkotinde, walla xibaar buru sanxinde. Na seren xibaare, nan daga, na ɲa, na ŋore do seren batte, an ga seren korosini, a gari tallo noxu su, kudo an natu, Fi yogo yi non de, an ga na ken tu sere ke, an ga balle sere ke ya. Parce que Allah ye kawana hadamarenme yogo fuxuntaxun noxo, xa an ga na giri do sere ke batte, nan tanbe ko tere da batte, tanbe ko par tanbe ko, wajibi mangar lebu ɲi da batte, na toxoti alkamal lillah, na toxoti timmeyen ŋa ana Allah subhanahu wa ta'ala bane ya da. Ken di ma, o maxa ɲa o ga sikki do me batte. O ga mulla kofo nan daga kare, o ngol ɲa ti zahiru. Kebe ga sella, fon noxon ŋa wona ken tugu Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Donc, kofo su ga yi, ken kofo ga na continue, ke ɲaŋal hala kamma, soxira ɲallono, xa du mena xane, kofo ke ranta daga kane kitta, do sababu manne, xa ga ta xana me fiɲa xa muruwa su, xa rono me gaccunŋa, xa xa ga ro me gaccunŋa ta, soxira ɲallono, xa du mena xanenŋa. Yo, wona maxa taxa ke sigindi yere, kudo an maxa dangi, xa way xayinana, nanta har sawu sigide, keni silsila naxtandiɲa, keni silsila sikkandiɲa, je crois. Yo, ala kulli hal, ke silsila yi xempen yere, woye tangana katta silsila tana, inshallah, xana wase tumbaka. الحمد لله حمدا يوافي ما تزايد من النعم، والشكر له على ما أولانا من الفضل والكرم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Axini waya xasu su kuɲini, way bane su kuɲini ti toxondi i jam. Ken di ma wa ay kontinene do maslan batte ado me haqqili yanqande. Yo, adni wo sefe sababu ni beni ga soxirando me waliye litini kofo noxo. Yo, wada dantanto ko. Keta wo fayi continent toujours fi bane keya. Yo, ay gilli kebe ga ɲana sababu na kofon taxandi, na kofon kara, na hurumin bagu kofonŋa. Kenŋa kenni alghiba maxance fende. قال جل وعلا: ولا يغتب بعضكم بعضا. Xadu banan be xa maxa me maxance fe. Xa maxa me maxance fe. Maxance fende golle na maxa gesu xadu me naxa. Do sababu da sere su garu tun nan tanni maxance feni falleya a sondo men ballanŋa. Donc, ken di ma, kenŋa ɲana sababu, a ga me waliyen do soxirallono xadu me naxa. لا سيما هذه الغيبة الإلكترونية. Surtout lenki ke maxance fende be ga sanqi mosinin kamma. Haqilante su ga yi an na du korosi, an na du tanga. An ɲimme na ɲa du danŋa yerwuru, an pon noxonda an cella. Ku WhatsApp ni beni ga duna lenki, walla ku Viber ni beni ga duna lenki, walla ku Facebook ni beni ga duna lenki. I di deberi exprès pour tege komonu nan jarabi teyya, surtout silamini. Xeeri ŋuyi, wonti na xadanŋa xeerintey. Xa komen ga na ɲira xellono digame su an ga sanqini, an na korosi de. Parce que an ga na ŋaxi sura ga na bonondi ku WhatsApp ni kamma, an na tuyi tey an ken kalla digame kenti buruxen. An ken kalla serenti gilli ga terinkan. A xa sere wo sere su ga ra ke ku digan xannu terinka. I ga ra fo ko sere ke danŋa, an ken ne ken junubun tiŋana. Daru maxance fende, an sere bane do sere bane ya naxa, walla a ga na gobo soro 10 naxa. Xa lenki an ke ɲa nda sefena fo ko sere da, an ga ra an kitten tigi bitonŋu baane, an ke nta xa marinde, parce que digame, a dugu tanga dimme be a ga jofe an nenen comen. An nenen kafa an ga ra kutu haqqat su. Digame, an xo yitte tinŋeɲa. Nenen xa an xo kafa ɲa, an ga ra ɲa xedele haqqat su a ga kuti, an ke nta xa marana, Alla nta xa sagandini illa sili ke xa. Yo, ala kulli hal, wo nta ken duran bara. Yo, woni mulla tan na tuyindi nanti kofo, wo ɲa baneya, wo fi, wo na ngol ɲa xuren kamma, wo na maxancefendunŋa, woni bogo du me naxa. Na toxotu maxancefende, sababu ɲani a ga soxiralin kofon noxo. Sababu ɲani a ga doroyimbala xollitini sorondu me naxani. Parce que an ga ra fo, Alla yi fo konŋo sere danŋa, a na ɲa a kamalla yan toxo, an ton no tuwaxun noxo. Alla yi fo konŋo sere danŋa, a na ɲi ken la yan ton no saraxun noxo. Alla yi fo konŋo sere danŋa, a na ɲi ken la yan ton no jikku siraxun noxo. Yo, xa an ga ma nenen mara, Alla yi toxey. Parce que jarabinte fonin cususu fo garawunte, hadamarenmen ga jarabi tay, kene nene ɲayi lenki. Daru a moxon xote ɲani folmane, xa an na ran konpen noxo, an nan cogon ko, kenne ye ɲani. Yo, ala kulli hal, o ga kebe ɲagana Alla, Alla ganna sutura ɲiramenŋa, Alla ganna xofoye. Yo, ala kulli hali, wo suna tuta, nanti maxancefende, sababu wani a ga soxirando me wali litini kofon noxo. Fo tana be ga ken batta, ken attafakhuru fil ansab wal ahsab. Nan ŋosu meya ti dambin ciraxu, walla tin pollaxe, nke bo ke follaxeya. Walla ken ga fe nan ŋosu meya, nke ni ke sigira danŋa, nke martaba ni ke martaba. Iyo, an ga bogu follaxe kebe, haranga mako a tuyinte ɲan, an ga bogu tuwanun pollaxe ɲa, a suyitu. An ga bogu bannanin pollaxe ɲa, a suyitu. An ga bogu sersiraxun pollaxe ɲa, a suyitu. Am jere konŋe. Yelli martaba kallanŋunte dunke xa gananŋa, haranga mako a tuyinte ɲan. Yo xa, an na tuta nanta Alla kuye ɲan. An koyindindenŋa soronŋa nanti ke kuye de, Alla de ke kuye kininŋa. Ken ɲana sababu sondomun ga ballanŋa, sondomun ga wurunanŋa. Yo, ken xa ni sababu wa xadi, a ga soxira litini kofo ke noxo, ken dimma wono haqqilun toxo meya, wona kumbogu du me naxa. Ken dangiyen palle, o do fombe tana ga rini katta xaya, ken ni adda'awil batila. Garantan xirindu. An na fo xiri kattu duya, a na ɲi ken po fati an xalle. Walla an na fo xiri kattu duya, a na ɲi an ken peti ken dunke. Kofo o ga na taxu xaliba sagarande ɲaɲan. Fulana an ken nan cigo danŋa ke raqe. Fulana an ken nan cigo danŋa ke raqe. Alla ganta kebe maîtriser na, Alla ganta kebe na ganunu. Dur xoto maxa ken putu kattu duya ti nafasu. Na toxote an putundenŋa gombonŋe kattu duya. Pour kofo ke na fandanŋa, a na ɲi an ken xaranta ken gombonŋe na ganunu, xo moxo be gan xawa, an na muskilan kiɲi duya, soron nan xoni, an na muskilan kiɲi kofonŋa, kofo lantel kane. Donc, kota wo kota su a ga xure, a ga bange soro kudanŋa, nanti an peti ken dunke, ken ŋa ɲana sababu, soxirando memi kumbala xunga rono, kofon noxo. Ken dangiyen palle, ken niya hadamarenme a na a tu nanti, ay gilli Fini beni i ga hadamarenmen putunu katta soxiranŋa, ken ni gajamise. Gajamise. Gajamise sababu wa ni a ga soxira litini. Yo, gajamise, o ga na ti gajamise kundu, a bullo munte ɲa ni. Yo, ken ni fasande. Na me fasa, na me haqilallanin pasa, a na ɲi dalilu banganten to nonŋa nanti ken haqilalla sire ɲa ni. An ga na ɲi haqile, a ra yi so a piyene nanti o ngol ɲa ti ke ɲa danxana xo a kamma nanti ke ɲa sirene ti kofo ke. Xa maxa a ra yi a piye, maxa a ra yi safa, me sawrallen maxu ŋa xatinŋa, do sababu ngida ando ko, walla do sababu nkawu ando ko, walla do sababu npulana ando ko. Ke a yi ɲan sababu a ga me waliye litini, a yi ɲan sababu a ga soxira litini kofon noxo. Ken dimma, Allah subhanahu wa ta'ala a dali kallanke geni, a ti, "وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم." Hadamarenmu nga na ɲi ga me safana ti gare ɲa. Ken ko foranta kane kita. Parce que xaliba soro wallo no dingira, a na ɲi kun dingira i da nta xawa. Yo, comme o su no kofu bane ɲa, follaxa bane ɲa no, o su yi metu. An ke nga na fure ke sumbare laga, an ga da sumba laga sumbandini, bakunda su an kisini. Xa nga na ta Allah yi sumbandini, a na ɲa Allah nta sumbandini, Allah nta fure sumbana, sokka de ngan kitte, xa Allah nta fure sumbana. Donc, ken dimma yole nga na ɲana, bakunda muma ɲa ɲolene dabatte, ken dimma wona wokilun toxo ken kamma. Ken dangiyen palle, wona ti kuwani soxirani beni o gari saga. Waca a toxo alhal wasan wona jarandi fo wona ke ɲa ken xay keta. Yo, i su ni diga mbanu kuwa komo da qaida yo kin xaya. Nanta an ga da fontu bane, an ken po, an ga teyinnen tunu. Soxira a teyinnen na manne, ken bana lemmaxu. O ga mullo on kefi, il faut sondo mukunan domuwa, wona ɲa bane, wona kata golɲanga dome. O ga na ke, o ga na kata ke jikku wutu dudanŋa, no sondo muku su famundi. Nantu wo su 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 muri fo be go maxa do xerxerendi fo be go maxa, wo sondon panxeyen kamma, ken niya nanti bakunda na daga kane, bakunda kofon na ɲa kofu bane. Ken halluwa a go deman. Hallu fillandi, ken niya nanti yelli soxira ga na wore, woti soxiran sababu ɲan. Xa hadamarenmaxunda anti ɲano ganta me soxin. Xa yelli soxira ga na kite, on cage kat marja. Onda sage kat sage ranga, wo tugu ranga, wo yimma gare saxiron kino kubeni nanti i na kofo ke na ganu, na kofo ke gesu. Yo, koma Allah ga dali, "ولكل قوم هاد." Kofo su ga yi, walla sere su ga yi, an kattala kuwa wo kuwa su gesundana no. Donc, ke ɲan cigi, o ga ɲa ko xaranga toujours nanti kofo su yimmanke, an na kofo ke no xo xo xayfara bi mana, kofo su yimmanke, i ga ra ŋara kane, an ma tuma de, an ke ɲani ken kofo gesundana ŋa katta sawaban kille, mais soxira ga no o kita, wonta Allah ɲaganai, xorɲille katta marja a ŋa, soro beni o gari wara kane, woy magar ku beni taxu ne na kuɲaɲa kofo ke danga kingidu. A gani digan xanno beni kofo ke ga taxi kamma, wona golɲa kun kamma, kenga ɲana sababu, a ga demande ɲana, o danga kofo ke raga wasene rono soxiran noxo. Solution sikkandi be ga yi, kenni yalli digame gana bogona xa, o gana sawara lemmaxun deberi, kofo ke yimmanko walla kofo ke dingira sembente, wo su ga tu nanti ku be ni ni haqqilalla sir gumo, Alla di sondomun noro tuwaxu. I fo gebe ŋa na jitandi ti noxu be, wo na kun ŋutu, wo na golɲa tayi, do sababu danŋa a loxo tuwano sikki walla tuwano naxati, i ga me muku gare kamma. Yo, yello ga na ti nanti jama ɲa ni kitten ŋutu kundu, tuwana do tuwanbeli su ni kitten ŋutu, ken ŋa xaliba won sawabu wan. Wala xa yella ga na ɲo ga na fayindi ke kofo noxo, haqqilanto be ga ke kofo noxo, ku be ni wote nanti sawara lemma xo wo na ke ya deberi. Ke kofo haqqilanto ɲampunŋu ke kofo bane. Ke kofo tuwano ɲampunŋu ke kofo bane. O ga na xencenden deberi ken ŋa, ken ŋa ɲaana sababu a go kisini me soxira a do me waliye. Nan keto kisini xadi me soxira do me waliye, solution fillandi be ga yi wallo na ti wasandi fillandi be ga ken tappen danŋa, fo n bera ga ken soxira ke tappen ŋa sana, ken ni ya wo na jikki sire ŋuttu me ya. An do sere ke be ga ra me soxi, a famu nanti a muri fongene kebe, ken ni ya nanti xanŋore kaniya, xa wure feti nanti ani an ke ɲa xonno, walla na mulla i nan ke ɲa digan xannu ngirindi. Yo, solution karagandi, ken ni ya fi wo fi su, kofo ke ga na ɲi fanxene na ken pi sanqi, kofo ke na danxana xo sebetinte muru, katta a ga sefene fo ke kamma, walla katta a ga golɲaŋa ken kamma. Donc, fi solution tummundi wallo na ti, a ra yi tummundi be ra ga soxiran tappen ŋa sana, a ra ga soxiran tappen ŋa sana, o ga nta rono soxiran noxo, ken ni ya wo duru xoto yun noxo, wo n duru xoto sondon xalsinte kamma, pour sawaban kitaye ɲa. Sere nan maxa duru xoto nanti n tinkiya digan xannen na ŋuti. Wo susu n duru xoto, kebe ga kofon kisini, a ga ɲaana kofon danŋa jom. Yo, inshallah, wo ya ke maqta'a sigindini yere, ken di ma, inshallah, silsila riye, wo na safa xadanŋa, soxira ɲittire me, a ga yittiren xaxacce be ritini kofon noxonŋa, a ga kofon gurujana, a do Alla ga ri yangan xatani be ni yina a kamma na toxoti, Alla da soxiran xiri yangan xata. Ken di ma, wo silsila riyinte, wo yi sefene ken kamma, Alla ga na tawfiqi ɲoŋo wo su danŋa, wo na ti xadanŋa, assalamu alaikum, wo yi sikki yere, ku do fe ke nan maxa gillo buru. الحمد لله نهاية لا تزال تبدأ وبدء لن ينتهي. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Axini wo ya xasu koyin toujours, o do aya ŋa do me Alla ga dali kallan ke geni a ga ti, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Yo, wo da aya ke wo da taxandi, na ɲa godoni filli, wallo na ti na wutu xaɲu funcu filli. Wo sefe ɲamerinden geri nanti, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Wo da fonno ko a ga hataji katti kebe. "ولا تفرقوا." Wo da xa wutu na fonno ko nanti jaxaseri ke ga tangana katti kebe, nanto maxa fete, sababu ni be ni ga rago kisini, o ganta xenne jaxaseri ke noxo. Ken di ma, wo gere kunko Alla ga da haqqe kebe noxondo o danŋa, a toxowa na tuyindi meya nanti gongongeri nanto maxa me fata, o maxa me soxi, o ga me wala lemmaxunu, a ga teli ɲa sababu feteye nga ɲana, feteye ke yittiren xaxacce, na ke ɲa bangandi soronda, xo Alla ga jaxaserin coxondi nanti, won tigiti ti kofon cumpun kaccenŋa, Tigitindi moxo fo sire, a maxa bocci toyi de, o ga fete fetene me ya, kuti dungari na falle. O ga masala sababu ni be ni ga ɲaana sababu, me waliye nga ɲaana, kendi ma wo hataji, won jonkoyi katta dingira yelli, soxira nga na wori, wo du me naxa. Soxira ke a ga batte be toxo kofo ke. Wala soxira ke a ga tere kille be terendini ti kofo ke. Kendi ma hatajiyen ni wollo kat ke ɲaana ho, soxira nga batte bure be saxa kofo nga, won mullon jonkoyi kat ke ɲa. Xa awwalan la budda lahu min muqaddima. Kato garone ke, kariyen to danga mona muqaddama ɲa soro kuda. Kudo haqqilun na kati digamun pamunu dome. Kendi ma o ga na ti kofo on kefi, o ga na daga aye ke madu munun pay. Allah ga ti won tigitindi, wona kofon tigiti, bi mana won tigitindi ti kofon cumpun kacce, ke digame a hataji kat manne, kofon tigitinde ɲaana ti kam moxo. Parce que kofo fete fo jati ga danga, o ga ti na a jatinne ke solliya wo summeley. No. O ga na ta ndanga tigitindi ti kofon cumpun kacce, sumpun kacce ke ya, anti yaxeyen, anti yaxaran xureyen ŋa, wo yaxe gayey, o ra ga tigitindi. Yo. Kendi mu kofo su gayey, a hatajinten na katta kofo ke na ɲa xima dunke. Kofo ke na ɲa a gi valeur ntu, a ga xatanga i valeur ke da, bi mana a ga xatanga i ximanda. Kendi ma kofo kudo an kati ɲaana kafa kofo sire, a hatajinten ni fi fana be alhurriya wal iba. Kofon na ɲa, kofo ke yimme ya fo gani duya. A da ga xatanga katti i jomun xirindenga katti duya, bima a da ga xatanga duda. A na ɲi kofo ke fete fo, mankanŋe ga na gere xumbene, sere da gi kitten tigini kamma i ga korundi. Mana kofo ke, il faut a ɲa a yimme ya fo gani duya. A da ga xatanga ti jomu nkitande, a da ga balla i roxoye. Alhurriya, ken kofo ke yimme na ɲa yer wuru nkofoya, a da ga xatanga dudanga kofo ku soro la ga nafan kitta, i ganta tora kitta. A ɲa xadi a da ga xatanga dudanga ga balla gatini kenti ɲanin keya. Ini ke ya xilli alhurriya wal iba. Sogon ga danga ani sogon deberi. A na ɲa xa xadi a sogoni ku noxonga a da ga balla duda. Iyo. Ko an ga na Allah subhanahu wa ta'ala, digan xannenga Musa ga ti i sorondanga, yali yinan wucce ɲangi lo ba, walla man xancere xa dumax. I ti ما أخلفنا موعدك بملكنا. Wo ku wo ma layidu ke soxi wo sogo kamma de. ولكن حملنا أوزارا من زينة القوم. Xamsono, o kudi likko xoto wa wutu gilli o kappallo moku, wallo gilli o xonno ku yamban poni ɲogoni. Wallo nati أوزارا, wo junubu likki xoto wa wutu من زينة القوم, gilli wo soro ɲambanŋu ɲogoni. Yo, an ga na ke digame fayi, ken do koy nanti kofo, a ga ma ɲa xima ga danga, a da ga i sogonde berni, kofo ke anti ɲaana kofo ximante. Kofo ga na ɲi a da ga nta balla dudanga roxoye, A ra ga nta balla, a ga tora wurugini baka du kamma, kofo ke ra nta ɲaana kofo ximante. Kofo na ɲa kofo valorisante, ken kofo ke, a ra ga gajaŋi i du danŋa, a gi sogonde berni, a ra ga gajaŋa du danŋa, a gi xononte finin xata. Ken de ma, ke yani fifana madmunul aya, Alla ga ti won tigiti, won tigiti ti kofon cumpun kacce, ke yani gundu muxunte be ga no ŋa, ken ni ya won tigitey, won keti sogonde berni sogo ke be Alla ga ro ɲameri a ga nta ɲaana sogo be geni o ga ti nan da ɲa ga ɲa Allan kutiye sogo. Kofo ŋa na yeti Alla digan xanne ɲa kamma, i golɲa Alla digan xannen kamma, i ni wunen kitta. Yo, xa sogo ŋa na ɲi danŋani, Alla ɲameri xannu kuna kati dunkarena. Sogo ŋa na ɲi kofon danŋani, kofo ke na kati i daga gajaŋi, i daga kane da. Sogo ga na ɲi kofon danŋani, a na kati balla i toxo fallen da. Keni xima fana be, valeur fana be, a ga muri kofon ŋa, kenan kite a noxo. Sikkano ɲaano ŋa, kunci kano ra ga gajaŋa, kofo ke ra gi i sogonde berni. Sikkano na ɲaano ŋa, kulla ga gajaŋa, kofo ke danŋa nanto, ke roxoyenta, o ku kofon kit. Valeur fillandi be ni a ga muri, walla o na ta al qiyam, xima be a ga muri xadi kofon danŋa, ken ni kofo kenan kati ɲaana al imanu bi zati. A yimme tonŋundinten ŋa ti duya. A yimme tonŋundinten ŋa ti duya nanti, i ni kofowa, i ga na hataji kebe deberni, sembe ŋi ya i ra ga deberni. I do kofo i ra ga du présentene kofo su. I ra ga xibarin dambe su, i ra ga jonko yallen maxun. Keni gilli xima a ga muri kofo maxa, kenan kite a noxo sikkano nan kite, sikkano ku soroncu su, dan xana xunte ŋa nanti kura i fi yaxe bagandin. Donc kofo su a ga ma kati dan xana xo kite du maxa, nanti i ra yi fi ɲaxo muri yin deberini ti bane, donc ken kofo xima a loxo sene. Xa kofo su yimme ra ga sigi ti du ya gi fi ɲaxon bagandini, xo ɲaŋal hala be ga liŋi da, donc ke kofo ɲaana kofo ximante ɲa. Wal qudratu ala tafarrud. Kofo kena ɲa yella har duna su ga na gaja, a yimme ra ga, a bana ra ga sigi ti du. Yello ga dome, o tandanŋa xima fana be ga muri kofo ŋa, al hurriyatu wal iba. Kofo, xima fillandi be ga muri kofo su da al imanu bi zatihi wal qudratu ala tafarrud. Kendi mi fi sikkandi be a ga muri kofo ŋa, al iffa. Kofo ke na ɲa du tigitinte. Be mana kofo ke na ɲa a ra gi du tigini, a ga jaribinte finin xatana bakka du ya. Be mana xaninte fini be ni ga no, walla jaribinte fini be ni ga no ŋa, kofo ke ra ga gajaŋa, nanti ke de a di siroye su o ga na ro a noxo ŋa o bonno. A ra ga yonki ke dafana, bakka jaribinte fini be ni a gi jonko yallen maxun. I na xiri al iffa, soninko nati du tigitinde, du tigiye. Donc kofo ke na ɲa, kofo ke ga ra gi i du tigini, bakka jaribinte fini be ni a gi jonko yallen maxunu tanani noxu. Kendi ma kofo ke a hatajinte ɲaana katti ke, keni xima a ga kofo su. A yimme ra ga i du tigitini, na du sécuriser, seytane ga nta roni i du me naxa, xanan xonne ga nta roni i du me naxa, ke kofo a yi ɲaana kofo ya, a ga ximan kitti i du da, a ga ximan kitta i jonko yallo monda. Fi naxatandi be ga muri gilli kofo ŋa, kenni al i'tidadu bi nafs. Kofon na ɲa a jatanten ŋi yimme ya kamma. Mais kofon na maxa ɲa nanti i ga na laf ke deberini, mi ga n daga ɲamari xannu muru fulane. Kofo ke na ɲa sikkano ga i jatin, i kontanten ŋi i yimme ya kamma, nanti woni mullona gede ya soxo, woni geden coxono, woni mullona ka xobo, woni ka xobona, woni mullo woro mun puttun na ɲa ke ya, a futte ɲaani ke ya. Woni mulla ke ya na ŋoro bakunda, a na wuru bakunda, kofon na ɲa a jatanten ŋa ti yimme, a maxa ɲa a ga na xannu be ni tofu, tana lagarini a ga kun xannu gurjan. Ken dimma, kariye suntu kofo su danŋa, a nan kattele kane ganta kofo ke na ɲa, a yimme jatinten ŋa ti, a yimme kontanten ŋa ye, ti saxsiya ke yimme jatiɲa, ti saraxu ke yimme jatiɲa, bi mana ti kofo ke soro ɲimme saraxu ke jatiɲa, a maxa ɲa i ga na lefo fo, mi ga n daga renforun tirende falle, bi mana mi ga n daga sembe muru falleya, nanti i ni dema i hatajinten ŋa i na ke golle deberi. A xini kofo wo kofo su ga na kati, ke tigitini du danŋa maxan kuto. Al i'tidadu bi nafsi. Ken ŋa ɲaani sababu gondomaya kofo ke ra ga xima kitta i yimme danŋa, bi mana soro ku be ni ga soro ku noxon ŋa, i ra ga ɲaani soro ximan, ken kofo noxon ŋa, kofo ximante, i ra ga ɲaani ximante xa, i jonko yallo mon danŋa, bi mana i soron danŋa, bi mana i adversaire nda. Ken di mi fi sikkandi be ga muri kofon ŋa, ken ni i na ti al-hikmatu was-saja'a. Kofon na ɲa, kofo ke sakoye ga danŋa. Kofo ke haqilalla sire gi i danŋa, bi mana kofo ke yimmankon na ɲa, i ra ga haqilalla sire wutu, i ra ga décision sire wutu, i sakon xa gani, i ga na fanqe kebe danŋa, i ga na fanqe kebe deberin danŋa, i ra ga deber. Kofon na ɲa, a ra ga risque ŋutu, nanti wo fanqe nanto na ke ya deberi sawralle maxu ŋa, woni ke ya deberi a ga siro, falillahi alhamdu, a ga na bono, wona tatana du. Xa kofo su ra ga nta wure baganden danŋa, ken kofo ra nta lakkane. Parce que an ga ma risque wutu misal, na ɲiɲe xobo, Alla nta risque, Alla nta chance kitta, an ga nafa kitta, nanti n ga na ɲiɲe xobo, a nafan ni kampo xa ba. Donc, ken di ma fini fini, wajibi an na tenter chance ɲa deberi. Wajibi bire ke noxon ŋa, kofo ke na wure bagande ɲa deberi. Won investi ke, a ga na siro, falillahi alhamd. Misala, kofon na investi, lomunu be ni ga kara, o na magasin wuɲi. O nda magasin ke wuɲi, o na wuɲi ti kofon toxo, o na golɲaŋano rey. Yelli o ga na fayi sine ŋa na kara, tono ga na kite, o na continue. Tono ga ma kite, o na kitir faraxunden deberi, o na ɲaŋal halatana xa ese. Donc, xa ga na ɲi kofo su ga na ɲi, i sako gu fe, i haqilallanin kamma. A, o ga na ke debera bonna, o ga na ke debera ɲani kundo anno, ko ken kofo ra nta lakkane, il faut kofon na ɲa, i yaxe nga fisiru be ni duna, i ra ga courage kitta, na sondon panxeye kita, nanti wona ke jarabi, a ga na siro, falillahi alhamdu, o muri fonne ke ɲa, wona kisi, wona daga kane. A ga na bono, wona wara, wona fotana xa deberi. Donc, kofo a murunte ɲana maxa, kofo kenan kati ɲana, haqilalla siru gi danŋa, bi mana i ga me sawaralle maxunu, i na ɲa, i ga na me sawaralle maxu, i ga fanqe fi be kamma, sakoye gi maxa, i sondo mun noxo, i ra ga daga kanen killu njarabini. Yelli ga na ro killu xa noxon ŋa, killu ku be ni ga bono, comme o do fo essayer, o do wori a ma ɲa, i ra ga gajaŋa, na du bagandi bakka difficulté ke noxon ŋa, walla fiidu xoton noxo. Donc, kofo su ga na ɲi, I ga na taxu, i ga me sawara lemmaxunu fini beni. Sara sako ganta kofo ke noxon, i raga gajaŋa na kumpini wure bagandi deberi. Yelli ga na siro, falillahi alhamdu, kofo na da kane. Yelli ga na bono, i raga du gajaŋa na du bagande bakka fidu xoton noxo. Donc, ken dimma, ken kofo ay lebun kit. Yelle kofo su ga na kati ke sigindini du danŋa. Hikma ŋa maxa, saja'a ŋa maxa, bi mana, xanda ta, xanda sawara lemmaxun deberi, xa gari fisiru beni wori, xa ga projet ni beni mul xani takke. Xa raga courage kiti na kun projet ni, ni pratique kofo ke noxon ŋa. Donc, ken dimma ke kofo, ay ɲaana kofo ximante. A muri xadi kofo, a na ɲa asabru, kofo ke raga muɲini, a raga sabarini fidu xoton ŋure. A raga sabarini fidu xoton ŋure. Xo ga na ti nanti on investi. On da to on investi, wure bagande ɲaana, a ray sirono, a ray bono. Xa na ɲa kofo ke na maxa ɲa, wonda investi, yelle bono ga na ri bano ga rin taxo ga me jelgin. Non. Il faut kofo ke na ɲa, Alla ga jarabi nanti, nke gaja, tinnan daga kaneya, ngar fofo kita. Ken noxon ŋa gille tora, a do musibo, ɲimme ŋa wure. Donc, ke murunte ɲaani kofo maxa, kudo kofo ke nan kati ɲaana xima dunke. Fi ɲerundi be a ga muri kofo ke soro maxa, ken ni almuru'a wa uluwatul himma. Kofo ke yime na ɲa dudan yerwuru. Kofo ku i ni saraxu ke tu. Kofo ke na tu nanti yerwurun kofo ɲaaniya. Kofo ke na ɲa a ga xatanŋa fi xoro ɲa danŋa, xibaru xoro ndeberinden danŋa, hammintiranti fi xoro ndeberinden da. Xa kofo lante taxunu abada, wona xalisin kofu me, woncox. Non. Kofo lanti ɲaana, wono soron kofu me, woncox. Wono tuwanon kofu me, i ni ko woni garde woncox. Non. Il faut kofo ke na ɲa, a tuwano ku ga na digamen be ko i raga tuwaxu ke bagandini sella. Il faut kofo ke na ɲa, nabure be gi maxa, i ga na lefi nabure ke utiliser ne, i ga nabure ke utiliser ne, fi importanto ɲa, fini beni nafangayi. Fini beni ga tu nanto ga na geɲe, wo ɲaana kunduwa xeeri ŋa, i ragi i nabure lono, i roroxe n posire. Xa kofo su ga na ɲi, kofo ke a raganta gajaŋa, kudo i ni, i na xibaru xoron debe. A raganta gajaŋa, kudo i na muri fo sirun deberi. Donc, ken dimma, ken kofo ximanti ɲaana da. Xa yelle kofo su raga gajaŋa, a ga projet xoron takkene, a ga xibaru xoron organiser ne. Donc, ke kofo, ay ɲaana kofo ximante, kofo dunko kuda, ay ɲaana kofo ximante i tananda. Fi ɲerundi beni o gara sagara kudo kofon ximaninda, ken ni kofo ke na tu nanti i kene kofowa. Duna kofu kuttun kati kebe deberni, i xara ya me deberni. Ken ni an yakuna al mujtama miqyasun lil mujtama al akharin. Yo, kuwano fombe be o gari i sagara, kofon ximanti fini, woni i kon xadanŋa, al hurriya wal iba. Ken fana, woti kofon na ɲa a ragi sogon deberni, a ga xatanŋa i hamirante fininda, a raga, a na ɲa xa xadi, a raga balla roxoyenŋa, a raga balla tora be ga tagana katti kamma, ken fana xima fana be ga muri kofon maxa. Xima fillandi al imanu bi zatihi wal qudrat ala tafarrud. Kofo ke na ɲa i musuxunten gi duya nanti i ra yi gajaŋi i duda, hari yelli ga na soron gaja, i ga ni bane toxo dingira, i ma bane raga sikki i duda. Fi sikkandi ken al iffa, kofo ke na ɲa, a raga du tigitini bakka jaribintu finiŋa, a do fitneni beni a gi jonko yalle maxunu. Fi nextandi Ken ni xima naxatandi a ga muri kofo maxa, al-i'tidad bin nafs. A na ɲi kofo ke a yimme jatanten ŋi duwa kamma. A jatanten ŋa nti nanti wo ga na taxu fulani yinde mana, fulani yinde mana no. A na ɲa a kontanten ŋi yimme a kamma. I ga mulina projet be deberi. Projet ke i kontanten ŋa nanti xalisi be gi yimme maxa. A ga mulina tuwaxu a sanki, i kontanten ŋa ti yimme tuwano. A ga mulla i na fi be yaxe bagandi, a kontanten ŋa i fi ɲaxe bagandano ɲa kamma. Yo, fi sikke karagandi, woti xa danŋa alhikmatu wassaja. Donc, kofo ke na ɲa, i sawralla, i ga me sawran fiye, i haqilalla ni curungeni. I haqilalla ni ku, i surungeni, i na sakoye xa kitu duma xaya, sakoye ke ra gi i demana, a gi gesunu, hamiranto fini ku, gesunden danŋa. Donc, gilli fombe be ga ni raga kofo den na kane, i raga balla ke be ga kofo den ni falle. Kofo na ɲa a raga muɲini fidu xoto be ni ga a jonko yalle maxon. I duna bire jaribi xoto be ni ga garini, kofo ke na ɲa a raga seberi na wure, kofo ke ga nti ɲana, i ga na ti gulli bane manxanŋen na bok no. Donc, kofo ke na ɲa xadi, kofo yor wuru, a ga gajanŋa ti hamminte, hammintarante fi xoron deberinden ŋa, kofo ke na ɲa, a raga gajanŋa ti xibaru xoron deberinden ŋa, kofo ke na ɲa, a raga gajanŋa, a ga projet xoro ɲa takkene, xa nan toxo kalmo ke bane, wona taxunde ta, kente kofo de na kane. Kofo ke na ɲa xadi an yakuna al mujtama miqyas lil mujtama al akharin. Kofo na ɲa a yimme soxunte nga duya, nanti melle maɲan xo kofo su. Kofo kuttun kete fini be ni deberni, i xara yimme ni deberni. Donc, ko an ulul himma. Kende ma tariye keta, inshallah, wo jonko ine katta yelli soxiranga na deberi, ke kofo ximante be, ku ximeni segi, i ga sabati a kana noxonŋa. Soxiranga na ri, a ga ku ximeni segi gurjana, ɲangal hala be, inshallah, tariye, wo jonko ine katta kenŋa. Allah ga no kanda, Allah ga no su famundi, inshallah, muri fongene kebe, kenne wo ɲa bane, wo sun daga dome, wona likke ŋutu dome. Fofo ranta ɲana durxoteyen palle. Duna ɲiɲe ke kamma hadamaren responsable ɲa, kudo an na keti duden kane, an xa na keti batte toxo xumbene, fallanko nganti gada ti kenŋa nanti fulani xa i ga ɲi birene, i yande ke golle sire joppa, i yande ke golle sire deberi. والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Axini wo migiri toujours wo do aya nga dome, قوله جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allah subhanahu wa ta'ala a do suɲa meri nanti wo meri ti dinan cumpun kacenŋa, wo nan tigitey tigitindi moxo sire, a ti jaxaseri noya wo maxa me soxi. Yo, comme xa ga tu moxo be darsuni ku gille do sas naxa waya sefene soxirance bobunin kamma. Wo sefe jaman laga tigitini ti ximan moxo be, Allah ga na ti won tigitime. Kofo ke hatajinte nga katta tigitindi moxo be, kenne kofo ke ni valeur ni ɲa tu dudanŋa, kofo ke ni valeur ni ku a na ximarey. Be mana kofo ke na ɲa kofo a ga gajaŋa dudanŋa, kudo i dorontaxun nan toxi dingira. Kudo i xima deren nan toxi dingira. Kofo ke soron nan maxa ɲa, i ga kutini meya, kuti du ga ɲana, i ganta me demana. Yo, kofo feti nanti wonke fi bane, tora ɲaga gille katto kuya, xeringa tangana katto tana. Kofo an ga xalisin bagandi nanti kofo nan cigi. Xa kofo ke xa na ɲi a ga kofo sexironteya fi ganan xa kita, kofo ke ra ga sikkanda, imma ta haqilallankininden ɲa, imma ti naburen demanden ɲa, imma ti me suturinden ɲa, na me dema haqilallaninkininden. Yo, ken dimma, o ga na ke koŋo xadanŋa, rubbama hadamarenme yogo na a famu moxoran ɲogo. Soxira nonu filli yani, khilafu tanawwu. Ke khilafu tanawwu, na me soxi fami kittunŋa, wala na me soxi golɲan kittenŋa, ke duran basunti ke. Xo an ken na ɲa, an ke, an ga tuwaxu be tu kofo ke noxo, ken ni économie kara, kofo ke ra ga semben kitte économie moxo be, an ken ne ken bana tuwaxuntu. Ke xa économie ke ga golɲaŋa moxo be, a ra ga kitene, an xa ne ke ɲa tu. Ke xa nan daga fi ɲaxon bagandi, a xa ne ke ɲa tu, i na ke xiri khilafu tanawwu, ke hinneyen do nema ɲa ni, ga na tu motonun coxiyen ni, hinneyen do nema ɲa, ken khilafu tanawwu. Voilà. Sere su ga yi, Alla de an tabiya, a da fuwano wonde danŋa, Alla ga kenda. Hadamarenmen nta yi a tabiya nga duŋene duna fincu. Yogo yi a tabiya na soxoye ɲa mulla. Yogo xa tabiya a na marande ɲa mulla. Yogo xa tabiya a ni kentana ɲa mulla. Yo, ala kulli hal, khilafu tanawwu, wo digamen tu do ken kamma. Kofon nan kati sikki, il faut o na ɲa o ga ra me soxi, ingénieur ni ŋo ya, ingénieur ni ntana ŋo ya. O ga na kofo taxu. Il faut a na ɲa marano ga kefini kofo ku noxo kulla ga marandi kitte sirenda. Il faut a na ɲa tuwano a ga no ŋa kulla ga tuwaxun po siren canxini. Il faut a na ɲa golɲaŋano a na ɲa no ŋa kun xa ra ga gollun deberini. Il faut a na ɲa fiɲaxo bagandano a ga no ŋa kun xa ra ga sikki i ga fiɲaxo bagane, i na ke xiri khilafu tanawwu. O digamen tu do ke, kene hinne, kene nema, a do jemu bane, a ni ke artini katta silamin kofo, safenti dono. Amma naw'u sani, hiya naw'ul mazmum. Ken ɲa ni none be a bexunte ŋa, i na ke xiri khilafu tadad. Teyingaxu me soxiye. Teyingaxu me soxiye a ni, o na me soxi, bane su ga ya ni jomu mullu duwa danŋa, an ga bone mulla an tananda. Khilafu tadad, ken ɲa fay ke waca, o ga na me soxi, nke hamminte na tonŋu murunde, ŋa minne ya ta i nan ti n digan xanne ɲaana sawaba. Ŋa minne ya ta, nke ni intérêt na ke ɲa dafa, in ke ya xilli khilafu tadad. Yo, ala kulli hal, wodi ni wonce fe ken kamma, woda ken ko na a labandi. Yo, a di ni keno xoto xota kudo na haqqiliyan xanden deberi. Nanti n da ta n da soxiyen ma ɲa, soxiyen na nonu filliya. Khilafu tanawwu ke xeerin do neman do jomu ɲaana i kofonda. Voilà. Parce que kofon hatajinte ɲaana katta khilafu tanawwu. Amma khilafu tadad, teyingaxu me soxiye, ken ɲa ma ɲa, ken ɲa do jomun tirini katta kofon. Allah ga dali a ga ti, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ken ŋa, a ga, o ga kebe famunu min madmunil aya, nanti kofo, a sigi yimme ngene kebe, ken niya, o na ngomu. O ngomu, o sondomu na memugu xambane kamma. O sondomu na memugu xambane kamma. I ga na ti o n kefi, i ti o hinne me ya, o na me dema, o su na daga tereta banen kamma. Ken dimma, wodo ko xadaŋa nanti, ay gilli soxira, ɲi teren xa xaccu be ni i ga hadamrommun kitta yelli ga na me soxi. Ken niya nanti o nda me soxi, sababu wa ni ken ŋa a ga yi teren bure sarana, ken ɲa gene o no fallun koyme. Soxira nga na ro kofonta xa fallu koyini meya. Be mana sondomu ni fallu koyini meya. Xaranta xa me famunu digan xanne kamma. Donc, keni soxira ɲitteren bureya, a gartini kofon noxonŋa, i ken xa bane fe, wa taqatu, a ye me kutu kutunde ɲana xa du mene xa be mana, sere su ga yi, an ŋa kutini nan xenpe ta ɲimme bane xalle. Sere su ga tini ɲimme xalle, a sababun ciki do manne soxira nga na ri kofon noxo. Sondomun ni fallun koyi me, haqilun ni fallun koyi me, ke ga na ɲi tini ke a sireni, ke da me a bure ɲani, ke ga na ɲi tani, ke yimmunŋa, ke kusu sababu ne soxira nga na ro kofon noxo ɲa, soxira ɲitteren xa xacce ɲogo wani, ke yani fo fana, wona ta sababu fana ŋa, ken ni soxira ŋa, al-ikhtilaf wa tanazu sababun lit-tadabur wa taqatu. Sababu wani haqilun gi fallu koyini me, sababu wani sandomun gi fallu koyini me, sababu wani bane su ga tini n xalle, mi xalle. Donc, ay gilli sababu fillandi be Allah subhanahu wa ta'ala a ga ro gongo nanti o maxa me soxi. Ken niya Allah subhanahu wa ta'ala a ye konŋo da nanti o ga na me soxi su, a ga kebe sarano danŋa, ken niya nanti wo sembe ŋa telle. Jama ke bawu do ay naxa sini. A ga kebe xeyene ken palle, ken ni xaxantaxu ŋo kitta o ga kanna. Wona xosi lampu. Allah subhanahu wa ta'ala a do o sembe a di yetuwa ti o kappe ɲa. Allah subhanahu wa ta'ala a do sembe ŋa a di yetuwa, bi mana a da sarti ɲetu o me kappe ɲa, ken ɲa na ga ti, "Wa'tasimu bihablillah." Allah ga ti nantu wona n tigitindi ta Allah dina ke sumpun kacce ŋa, wona n tigiteyi. Ken na sababu wa nanti xa ga na tigiteyi su i ke Allah xa i na xa demana. Xa yella xa ga ma tigiteyi su, donc i na barken do semben do xeeri, i na bakka kofo ke noxon ŋa. Ken dalilin Allah subhanahu wa ta'ala dali kallan ke geni Suratul Anfal noxo, a ti, "Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Allah subhanahu wa ta'ala a dali kallan ke geni nanti, "Wa ati'u Allaha," xa na Allah ɲamari xannun ŋa, xa ni botu, xa ni sigindi, "wa rasulahu," a da xey fare. Xey fare ŋa na xa ɲamari kebe, xa na ɲamari xannu ku dunkarandi. Aha, "wa la tanaza'u." I jaxserin xay de, xa maxa me wali, xa ga me soxin. Yelli Allah o ga na me wali, o ga na me soxi, manne ɲana? Allah dali kallan ke ga na ti, "Fatafshalu," xa na xaxantaxu, kannen na xa kita, lampuntaxun na xa kofon kita. Lampun xa ga na me soxi su, kannen ŋa xa kitta, kannen ŋa na xa kitta su, xa xaxantaxunu, xa ga xaxantaxu su, xa lampunu wa. Yelli ku ga na gesu, Allah manne ne ken palle a ti, "Wa tadhhaba rihukum," xa sembe, xa barke, xa jomu, a su yi telle, bi mana a su yi naxasin. Ken di ma a muri xa maxa xancaberi. Xancaberi, Allah ɲamari xannun dunkaranden kamma, xancaberi, kofo ndigan xaɲetunton kamma, xancaberi, xa yimman ko ŋure, inna Allaha ma'as sabirin, Allah ke fini sabarano ɲa. Annabi jaabi kallan ke gani, a ti, "La takhtalifu fa takhtalifa qulubukum." Wonni, woti ken kon xara gele sababu fana ŋa nanti, me soxiye, sababu wani, haqilun gi fallu koyni me. O fay wala hadis sahanten ŋa, annabi ga ti nanti, "La takhtalifu," xa maxa me soxi, "fa takhtalifa qulubukum," xa sondomun ga tele me soxi na me wala lemmaxu, me mu kumbalaxu nga ronda xaya. Ku fillini yittero mu filliya, soxira ɲitteren xa xa cun pilliyani, i ga toran bane a kiɲana kofon. Allah subhanahu wa ta'ala a da tuyindo xadin nanti kofo, me soxira nga na ro kofon su, hinneyen ŋa, Allah hinneyen ŋa, ay wurgini bakka kofo ke kamma. A wure na ŋa na Alla kuta, Alla ti, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Xa su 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 nan tigi ti Alla diina ke sumpun kacce. Alla ti xa da ŋa, "Wala tafarraqu," xa maxa fete. Donc, yalla an ga na, xa ga na fete me, a wure ne xa da Alla digan xanne ke ya girin. Xa yalla xa ga na Alla digan xanne ke girin, man xancarene ken palle, xan Alla xa ni hinne a di neema ŋa na wurgi baka xa kamma. Alla dali kallan ke geni suratu Hud noxon ŋa ti, "Walaw sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida." Alla ga na romuru, a ga n giri Alla sogon ŋa, ga n pado, ummatonu ku su ɲa kofu baane, i ga gollen xan baane kamma. Xa wala yazaluna, i nti gilli, mukhtalifin, i ga me soxini ke ɲaŋal hala kamma. Bi mana, Alla da komon taga, komo ku a di jaribi ti me soxiye ɲa. Illa man rahimallah, ganta Alla ga na hinne sere kebe, a nti ken kaman jarabini ti me soxiye. A ni ken kaman maxa gomundini tawhidun pratikanden kamma, a na kaman maxa gomundi Alla ga ti kofo ke na me raga, a ga kofo lagana. A ya kaman maxa gomundini, a ga ti kofo ke maxa me soxi, i ga nti me soxini. Donc, ken ɲa nti ga Alla ga ti, "Walaw sha'a rabbuka," Alla ga na romuru, a ga n giri Alla sogon ŋa, "laja'ala an-nasa ummatan wahida," ga n pado soron cu ɲa kofo baane, i ga safene digan xan baane kamma. Xa ti, "Wala yazaluna mukhtalifun," xa komon ti gilli de, i ga me soxini na toxo ti komo ku Alla di jaribi ti me soxiye ɲa. Illa xa, yere i na ti istisna munqati'. Xa, man rahima Allahu, Alla ga da kome kebe raga ga hinneyi, a ni ken kaman kandana ke, a diina ke sumpun kaccen tigitinde ɲa. A ni ken kaman kandana kofo ke ragande ɲa. A na ken kaman kandana a ga nta soxiraritini katta kofo ke. Ken ni modu tun nanti janka Alla ga ma hinne sere be, ken kaman ɲa n jaribi ti soxinde. Donc, ke wose gongo, a wose haqileya ya, haqil sire ya ga taxsin nanti janka janka soxiran ma ɲa. Soxiran, sere su ga jaribi ti soxira, Alla neema ɲa wurgintene bakka kaman kamma, Alla hinne ɲa wurgi bakka a kaman kamma. Donc, Alla ga hinne kome su, a nta kama, a nti ken kome jaribini ti me soxiran ŋa, al aya katta aye ɲamadi. Ken di ma, wona ke maxa taxa wari yere, après wona ri continuer kaane ya, inshallah. Alla ga na famuye ɲa, Alla ga no jidi me gemme, Alla ga na sondomu ku jaribi ti me xanuye. Alla ga na sondomu ku a ga ni ilifi me ya, ti xanuye mbara n kaccen ŋa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.